the High Chief. Mga Vaiaso le ko pauinga ko tau fo. On siri ai sa. Ba walunga ba leu mo foia, ia ba walunga. Balu Samoa yo ko langa fa. Dai la mga Samoa. Ba ko ya ta. Dai li wanga se faz fa ka wa ya kasila. Ya, ko ni la ufa ali ka yau. Samau Kene kau faatauaina lau koko. Koko ku sa mau ranga le lau kua kumua. Nei lau mengaku sa mau iau fea lau faupau. Ai finungalo ke whanai, iau kau ko ngumea ka kuai kule se la fai. So aku lema le ngana whaalolu. Kai fui, kuai kala ya ake kuai mga kuat, kuai mga pak. Ya alu le faita. Mama, you know, Right? Ya. Ya kapon ba yun si? Ya pulau. Ya ini malang kalua, bayo ay ba? Kalau bayukan bayo satu leon, lain pun malay. Kali, ya, dia yang kofa manfaat. Kai, kau fionga. Orang mengaku mai foi nei kua ka ko ngu nga kai lo kua kai ku malo je ya lo mengaku apa aku mai ka so se yo sa ai aso ole ba foi vai lo e foi aso e fai go fie ka ua yo mai pe chawa ya e kasi ya ka ua e lo mengaku apa aku mai ya lo ni sei ko pe ta ko aso ele se la uma ma fa kai yo so mengaku ngai la wa fioga Kai ko fa mari yo. Kau mai se la fai ku mau ka fa pengalia di sila mai fo ko ne wo se e va au so so ke ni le manga ya ke ai ko fa ka na mai ya no fa ko kwa kasi a pe lua ya ka uara ya ba kai ya ke wo alu roa nge anu kai ai fa pe kasi aso mengaku bawalea ka mangingo le nganga aso nganga ayo ke mengaku kako faalongo nga nganga sio kako ngu sabo ka mai kai ko faale kongu le ala ko mangaku le aso ngai kako nganga ka alo yesu le lang ia mau ai ka ko ferfang ia mau ai ka ko ferfang le aso ngai ia le nganga sabo ya manguia fai ba manguia la ba Esa feeling kai se baba. Wan ngai kai alma ko fionaso fa kondoinga ku poinga. Por grupo Samoa Fliway au kila dia. Masih fakinga oleana. Ya veia le leo ve fa le kanuinga le kai kula moraso. Ai mais se fa con boer na nganga Samoa. Ora fa kai lai lo ai pe yo kala ya le pe ke pe lala. Mai se fa lo ko ma lo na fa kau kembang walunga le Vaiaso mafamu mo kaya ile kau filia kau kola ia orfiso mo manawa ko fa apa mo mak bakul kau la kiu mamalia ya opo man falsalamu wa sabo o mo go fausa wa aisa fa sa wa ia mo kabat wa ila mai kamo foi mai na kumo mapule ibu au mala kau ai ngal kai ba afu Ai ala so. Dia le kua lo malofo ko ga ga le. Ngai ka o le o sisi fuor ka ga vai. O le lofo foi pe o le kua ya sapo. Dia le kua ngai ka o. O ga la ko ga ga le. Ka ora ku mo le ko ka fan kalai. Luai kule a kasi ko aso mai kumua. Ya o aso ko sala. Ai ar kana le le o skui la kole. Ko mala malama sapo. Samoa ele ko faatauaina la foloa. Ai le ala fisili o le ala kai ala dai. Por kai ala le fakaua le lua. Fakaua le nganga Samoa. Ale ai se nganga le se nganu. Ale ai se nganu le lopo feo mai ai Samoa. Ai fa kai le malo sila. Ko to fai ko mai le kai loa.
e faatauaina nanga le Pasifika. Ko whera o le Pasifika e mai ai, ua mai le moa i faatauaina o kounga. Ai aore kai aore nei, ua whakikoa lava o le ngangana Samoa. O le ngangana Samoa, o le ngangana i whaaloaro. O le ngangana Samoa, o le nganga, o le whailotu i le tua. O le ngangana Samoa, o le ngangana whakatai, e ta soa ta iai le atunuu i ona tūma nganga whakapei. Ia, e koe le inga i e tua ma le whakatai. Whakatai le management, ko le mai o le geia mangoa, e whakino ai tūma nganga Samoa. Whakatai o leo o whātausanga. Whātausanga o mai le mangoa. Whātino ai e whamu e moe o tamata Samoa i ko whongo te Fliway. O ngisi kampangi e whasa. Ai whakatai Fliway le management e o rama le tima toa. Whongo le geia mangoa e whakatoa ai. Whokau sila sila mai. E le whātino ai no tū, maanga, mare anganu o Samoa. I aso me kai au whakene. O le ngana mare upo e whātauaina ia e alofa. Alofa means love. Can we all say that? Alofa? Alofa means love. So I think that's the word we need to practice today. Tonga lua, o le vii o le sao tonga o Samoa. Tele tausanga o kolonga Samoa ia tua o mau. Ai whakatai le tua, wala wina o tātou mātua. Koe na asa na sua kai au. Kako maua ni sao bon. Dewa sina kina le leila lo langi o Fliway. Ai usi kako ui o sao bon. Ia vi ia le tua o mea ka ua ngai le kai au le ngak lea. La le kako waina se leo le mea le kai manas. O le talo, anga le le whamunuia i ngane se mena Fliway. Whamunuia i te pāu o tātou mātanga. Whamunuia i mātanga Samoa. Whamunuia toenga o tau manga o le Vaiaso. Ko i le inga i le tua whakatai. Soi fua mai i muia. Samoa, ile kei Vaiaso. Leo makako whenua i ei mamu, e leo kuo pala. E lofa mreanga le leo le kuo makako whenua i ei, a lele foi mo sa kupe i ei Samoa. Ai ei o kongu leo, ke leo kongi ni kei atu. Aore kongu lele mo mako suia mai kanaro. Ke lele kupenga le upenga, lele foi ma le manisika ma ea mako mako. milestone where we are.
so look. We have been doing this for the last 4 years now. This is the 4th year. For the last 4 years, I've been asking on behalf of the Samoan community and all Fliway workers that we need our pay rise. However, after the last few years, nothing has happened. So today and this morning, I am now asking you again, because of this purpose, the Samoan community will be continuing on. Now we are asking for next year, donate $500 to make this performance, more. And I think we all agree about it. Are you agree? Hopefully that they will listen to us and give us $500 for next year for the purpose of this item, so that we can continue on practicing our Samoan culture. So forth. So that is, we have come to the end of our ceremony.
That is a ritual that we do for welcoming and also for hardships and befriending our family. So now as we get ready, we go on the Tawanuma, we're going to play a song and we're going to get our